Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab. Es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab ntau nej muaj ib txhia qhia rau kuv hais tias kuv mas tham xov xwm lig heev. Thaum ntawd mas nej twb tsaug tsaug zog nej tsis paub tom ntej tom qab li lawm. Vim hais tias yog vim li ntawd no ces kuv yuav tau los tham ntxov me ntsis seb tawm tau li cas rau nej na. Hnub no ces yog 3 hlis ntuj vas thib 20 poob rau hnub Friday os, peb nyob Amelikas na. Ces lub hnub los kawg rau yuav luag kawg ntawm peb no, dhau peb no ces mus Hawaii ces rov qab mus sab Asia xwb mas thiab ntawd xwb mas. Ces tam sim no ces tham li no na. Cov no mas yog cov tawm nyob rau hauv TV os, es kuv tham raws li cov nej saib hauv TV na. Nej saib nyob rau hauv TV no ces nej pom peb tus President Donald Trump uas yog ib tug neeg muaj nyiaj, neeg txawj ntse, neeg muaj hnub nyoog, avuso nyob hauv Amelikas no na, es nws tau los ua President zaum no tsis yog zaum ib thiab, yog zaum ob lawm os, ok. Mas ua li nws hais thawj zaug nws los mas nws tsim, zaum no nws los mas nws siv no na. Nco ntsoov hais tias nws build thiab nws use no, nws yog tsim tseg thiab nws siv kom tas no na. Ces yog vim li ntawd no ces lawv, nej twb pom Marco Rubio thiab nkawd los mus sawv rau ntawm ib qho ntsib cov nav khauj. Ces lawv nug ntau ntau yam hais txog tsov rog yuav tus li cas ua li cas, yog vim li cas twb ho hais tias tsov rog yuav tus tab sis tseem ho xa ib co tub rog coob coob li 2000 tawm leej nram San Diego mus rau tid thiab no puas yog? Ces npaj no cov ntawd nws tham me ntsis ntawd tag ces tham txog qhov hais tias leej twg yuav pab Amelikas khoo cov roj tawm ntawm Xooj Khet Hormuz ntawd tuaj los mus muag rau hauv ntiaj teb no. Ces President Trump kuj hais taw tes mus rau sab cov teb chaws Europe tshwj xeeb cov xa mas xiv nyob hauv NATO hais tias cov NATO cov teb chaws ntawd yog ib co teb chaws coward. Lo lus coward no mas yog neeg tais caus na. Nco ntsoov hais tias tus neeg uas nws tsis kam, nej twb pom hais tias muaj tej tus neeg mas tsov rog phom nrov tuaj ntawd xwb ces nws zis quav dim tas huv si, ces tus no mas yog tus tais caus os. Ho nej twb pom muaj ib co mas nws muaj kev ntseeg, muaj ib tug tub rog mas nws muaj kev ntseeg mas nws mus ua rog mas nws tsis kam xuas phom tua neeg, tab sis nws mus ua tus medic, tus neeg uas qhwv neeg raug mob na, dai maum ntawd. Ces npaj no nws mus ces nws yeej tsis nqa phom li, Nws tsuas nqa cov tshuaj mus qhwv neeg ntawd xwb, tab sis thaum twg lawv sib tua cov neeg raug mob ces nws mus kwv cov ntawd los coob coob. Ces lawv mus sib foob hauv xam, ces xam Amelikas hais tias nws yeej muaj cai ua li ntawd no na. Mas tus uas lawv tiag tiag mas lawv liam hais tias tus uas mus tom tshav rog koj tseem tsis kam nqa phom ces koj yog niag coward no. Tab sis mas cov no thaum los mus sib hais hauv xam no ces lawv hais tias vim hais tias nws xam xab nas hauv nws ntseeg ntawd ntseeg hais tias tsis pub tua neeg no ces nws thiaj tsis tua na. Nws tiam sis nws los cawm neeg xwb tab sis nws mus ua rog tau, rau qhov tias nws yog tus mus cawm neeg xwb no ne. Ces yog vim li ntawd mas lo lus tias coward no lus Amelikas mas txhais li no. Es twb muaj ib co neeg twb muab lo rau tus no me nyuam Amelikas ntawd, tab sis tus me nyuam Amelikas ntawd mus foob hauv xam mas nws piav meej meej hais tias kuv mus ua rog kuv tsis kam nqa phom mas vim kuv tsis ntseeg hais tias yuav tsum tua neeg, kuv ntseeg hais tias yuav tsum cawm neeg xwb no ces, tab sis tshav rog no mas thiab thab ham txoj hauj lwm mas tua thiab rhuav no. Tiam sis nws tsis yog tus thab ham es mus tua thiab rhuav, nws yog tus mus qhwv neeg raug mob xwb no ces nws ua yog thiab no ces nws tsis yog coward no. Es thaum Trump hais tias coward no mas txhais hais tias cov teb chaws NATO ntawd mas hnov hais tias Iran thiab Israel thiab Trump lawv sib tua, es Trump hais tias tuaj lauj, tuaj pab peb lauj no ces quav zis dim tag nrho tim tsev tsis tuaj no mas. Ok, ces Trump hais li ntawd no, lo lus ntawd mas mob npaum no na. Ok. Ces npaj no ho tham txog lawv cov teb chaws G7, yog li ntawd no. G7 no mas muaj peb lub mas hais tias kam thiab na, yog dawb hau na, yog Trump na, tsis ua no. Koj kav tsij nrog lawv sib tham es nej ces la cas haum thaum twg lawm no ces peb xa neeg tuaj nrog koj khoo kom uas cov kas yub nyees ntawd mus raws phem no. Ho muaj plaub lub teb chaws mas hais tias peb tau loo nrog koj xa neeg tuaj thiab xa nkoj tuaj nrog koj xa cov roj hauv tawm rau peb siv na no lawm na. Ces kuv muab tham rau nej sawv daws li no hais tias kuj tsis yog hais tias lawv sawv daws tais tag nrho tib si thiab. Tiam sis mas Trump cem lawv li ntawd ces peb mam ntsia saib ua cas raws li cov teb chaws li Yalamas thiab lub puav tawm los mas lawv hais li no. Lawv hais tias number ib mas thaum koj mus ua rog koj tsis qhia peb, qhov no yog qhov lawv toob tib loj tshaj plaws. Number ob ntawd mas lawv kuj hais tias cov tsov rog tim uas Iran no tsis yog cov peb yuav ua thiab na no na. Rau qhov hais tias NATO no mas yog nws tsim los poob kas, txhais hais tias yog luag xub tua yus no mas peb mam sawv ib tsaug mus tua. Ho yog tsis muaj hais tias koj xav tua lawv no ces koj mus tua lawv tso, peb yuav ib tsaug tuaj pab koj, lawv ua tsis tau li ntawd no. Ces kom nej ho txhob tu siab thiab, Trump lo lus coward no los nws txawm yog mob npaum li ntawd los txhais li ntawd xwb thiab es txhob tu siab na. Number ob no mas tham me ntsis txog rau hauv lub teb chaws Hungary. Hungary no mas yuav muaj kev xaiv tus Prime Minister tshiab. Tam sim no mas yog Viktor Orban yog tus coj na, ces lub kas yuav xaiv tsa no mas yog lub 4 hlis ntuj vas thib 12. Niaj hnub no xwb mas Russia twb xa ib co official monitor cov no mus kuaj xyuas mus monitor lawm os. Ces yog vim li ntawd ces twb xa cov ntawd lawm na, ces mam xyuas saib li cas. Qhov ntawd ces yog twb xa lawm. Tab sis tiag tiag ces qhov hais tias ua cas Russia kub npaum no tam sim no xwb twb ho xa neeg mus tiv tam thiab xyuas kom kev xaiv tsa nyob hauv Hungary kom Viktor Orban yeej xwb no mas. Vim hais tias niaj hnub no muaj 90 phav lab nyiaj dollar uas yog cov teb chaws sab phaj Europe ntawd yuav muab qiv rau pub rau qiv os, loan na, qiv na, ok. Yog no muaj them rov qab os, thaum hais tias loan no na txawm tias paj laum npaum li cas los muaj them rov qab os. Ces npaj no yuav muab qiv rau Ukraine coj los mus phav thab nas Ukraine, ces yog cov no Ukraine tau no ces Ukraine tau siv cov nyiaj no coj los mus yuav riam phom mos txwv los poob kas lawv thiab na. Ces yog vim li ntawd no mas Russia thiaj yuav tsum muaj cov khab nab kas mas kas mus nyob rau hauv Hungary tam sim no kom txog rau lub 4 hlis ntuj hnub vas thib 12 ntawd kom xaiv tsa no mas yuav tsum yog Viktor Orban no yeej, ho yog swb los yuav tsum nej no meej meej pem pem tseeb tseeb tsum tsum tiag hais tias Viktor yeej swb no na. Ces kuv tham li ntawd rau nej ces kev xaiv nom xaiv tswv vas thib 12 nyob rau hauv Hungary meej pem npaum no na. Number peb tawm nyob rau hauv TV thiab lawv tham txog Ukraine. Nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawd lawv twb tawm los tshaj tawm rau peb sawv daws thiab ntiaj teb paub hais tias txog rau lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 20 no lawv khab nab ces las cas txuas keb kom tsov rog Lav Xias Ukraine tus ntawd twb sawv kev pem Ukraine tuaj rau tim Amelikas teb no lawm no na. Lub hom phiaj yog yuav tuaj nrog Amelikas thiab Russia nkawd ces las cas kom tsov rog tus nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Tab sis los txog rau lub sij hawm no, faim Russia thiab faim uas nim no Amelikas tsis tau tham hais tias ua li qhov kev sib tham xub tom ntej no yuav nyob rau hnub twg qhov twg. Raws li nag hmo nej hnov Zelensky hais mas nws xav kom paub tseeb hais tias hnub yuav sib tham tom ntej yog hnub twg. Los txog rau lub hnub vas thib 20 no tseem tsis tau paub hais tias hnub yuav sib tham tom ntej yog hnub twg. Ces raws li kuv xav no ces txhais hais tias pab Ukrainian no lawv yuav tsum tuaj nyob tim no kom Amelikas ho tsis txhob uas xav tias lawv zoo siab lawm es kom lawv Amelikas paub hais tias lawv yeej txaus siab yuav tham keb npa nham, tab sis mas lawv qhov tuaj tham keb npa nham no mas lawv yeej tsis kam muab ib nti ib rau, ib qho ib lub pob zeb ib lub pob av, ib teev dej ib teev av pub ntxiv rau Russia no na. Ces yog zoo no yog meej npaum no ces yuav kom yuav txij li qub lawv xab nawm xwb no ces qhov no thiaj yog qhov daig os. Ok. Number plaub, number plaub no mas tham me ntsis mus txog rau hauv Slovakia. Slovakia los muaj teeb meem zoo ib yam li hauv Hungary thiab, tam sim no mas lawv twb muaj early voting nyob rau hauv Slovakia lawm. Mas raws li hais no ces nyob rau hauv Slovakia ntawd nws muaj 90 lub rooj nyob hauv xab phas. 35 xyoos tag los no ces lawv phav Democrat no yog phav coj thiab khoo los mus. Tab sis los txog rau xyoo no mas lawv Russia xav kom Slovakia no poob, es kom faim uas nib nyom Russia yog cov yeej no na. Ces tam sim no no ces lawv tuaj mus khoo mas lawv hais tias kev xaiv tsa xuv tshiab no nyob rau hauv Slovakia mas yog toughest nyob rau 35 xyoos dhau los no. Rau qhov 35 xyoos no yog li cas no mas vim hais tias 1980 tawm es thaum uas Soviet tuag ntawd mas Slovakia mam tau ekaraj os. Ces Slovakia ho tau ekaraj ces nws thiaj li los muaj kev xaiv tsa li no no na. Ces kuv nco tias Slovakia yog xa mas xiv nyob rau hauv NATO thiab na, ces yog li ntawd Hungary los yog thiab os. Ok, Hungary tsis paub meej qhov ntawd tab sis nyob hauv EU. Kuv tham me ntsis li no rau nej. Number tsib, number tsib no mas tham me ntsis mus rau ntawm uas lawv cov teb chaws Europe, EU 27 lub ntawd mas lawv muaj ib lub rooj sib tham loj nyob rau hauv koos Brussels teb chaws Belgium. Mas kev sib tham nyob hauv Belgium no no mas lawv los mus tham txog muaj ib tug cai lawv hu ua Green Policy, txhais tau hais tias lawv yuav txwv tsis pub siv tham him los yog coal ntawd lawv ua fais fab ua ua no, lawv xav kom siv dej, siv cua, siv hnub, siv hli, cov no coj los mus ua fais fab ua zog rau lawv siv xwb no na. Ces lawv los mus tham nyob rau lub peb hlis ntuj vas thib 20 no nyob rau hauv Brussels mas lawv hais tias, peb txoj cai no peb vam rau peb siv tiag tab sis nruj dhau heev lawm no, nruj dhau heev lawm no. Ces yog vim li ntawd no mas cov teb chaws zoo ib yam li Poland cov no mas lawv hais tias tam sim no na, mas Poland no yog nws vib thi nws yuav ua fais fab siv ces kawg hais tias nws yuav tsum siv coal no yog cov tham him cov pob zeb dub coj los hlawv mas thiaj tau fais fab xwb. Es yog nej yuav khoo nruj npaum li no tiag no peb yuav ua li cas? Cov nyiaj yuav coj los xoom xwm peb qhov industry uas peb hu ua green policy no yuav mus rau lub kwj roob, lub hauv roob twg, lub hauv hav twg, lub kwj ha twg, tus twg yuav txhawm cov nyiaj no tuaj no na. Ces lawv los sib cav li no no ces lawv nyuam qhuav muab lub koom pas xum no kaw tab sis tham tsis tau tawm na, vim lawv txoj cai khoo lawv nruj heev thiab no ces tam sim no roj hauv ntiaj teb no los daig li nej pom. Iran tsis pub roj tawm ces Kuwait los xa tsis tau, Saudi Arabia los xa tsis tau, Iran los xa tsis tau ces peb daig no na. Ok. Number rau nej ho hnov tawm nyob rau hauv thiab pom ib qho ntuj cua hlob hlob nyob rau tim Hawaii ntawd hais tias muaj ib lub khauv zeeg cua tab tom los tsoo rau Hawaii. Lub caij thaum kuv kaw lus no rau nej no mas lawv tab tom tshem cov neeg tid os. Mas hmo ntawm lub uas no 3 hlis ntuj vas thib 20 no mas lawv ntseeg hais tias cov nag no yog tsis tu mas lub chaw teev dej nyob rau tim Hawaii yuav tawg no na. Mas qhov hais tias lawv tshem, nej pom lawv thauj cov pej xeem thiab pau lis thaiv tsis pub neeg dhau cov kev ntawd tod no mas lawv ntseeg hais tias dej hlob dhau, dej los nag hmo no hmo hnub no hnub thib ob no es dej loj dhau ces yog li ntawd lub pas dej ntawd yuav tawg, rau qhov cov dej nag no nchuav los ces nws cuag ntuj to qhov xwb no na. Ces zaum no mas lawv kuj rhiab kawg nkaus na es kuv muab tham rau nej. Tam sim no txawm hais tias Hawaii muaj teeb meem li cas los FEMA tsis mus rau qhov hais tias peb cov phuj thees tsis tau muab nyiaj pub rau uas Trump siv rau FEMA los Coast Guard los rau uas nim no ICE los, tab sis mas ICE lawv yeej muaj lawv nyiaj phij xej los nram ciam teb na. Ces npaj no cov uas TSA, rau qhov TSA no mas nws ua hauj lwm rau koj kuv peb thiab no na, ces lawv plaub pab neeg nyob rau hauv tab sis Trump muab ib pab ev nram nraub qaum li lus Thaib thiab lus Laus hais oob no na. Trump oob ICE ho Trump tseg TSA thiab Coast Guard thiab cov ntawd rau koj thiab kuv peb ev no ces peb tsis them se los mas, tab sis peb cov phuj thees tsis kam muab nyiaj rau lawv ces lawv ua hauj lwm tsis tau nyiaj ces nej twb pom hais tias los txog rau hnub no ces TSA pab kaj kom nej tus twg yuav mus ya dav lauj mus 3 xuab moos ua ntej no na, ok. Ces nej twb pom tias 35 percent ntawm cov neeg ua hauj lwm nyob rau sab qab teb ces nyob li tshwj xeeb hauv lub lav Texas ces tsis mus hauj lwm na, ok. Ces qhia li ntawd rau nej sawv daws, es tsis yog hais tias txhua txoj hauj lwm ces yuav mus ib yam nkaus, tam sim no muaj teeb meem thiab os. Number 7 no tham me ntsis hais txog tab laj hum, peb cov uas los noj nyiaj laus no peb yeej xav kom peb cov nyiaj nyob tom tab laj mas nce tas li xwb na, tab sis mas hnub tab laj hum kuj poob loj kawg nkaus thiab nyob rau hnub Friday, 3 hlis ntuj vas thib 20 no, tiam sis kuj tsis yog hais tias peb Amelikas poob xwb, sab Asia los mus rau Europe mas los Amelikas no poob tag nrho tib si. Qhov teeb meem cov tab laj hum no poob yog ua cas? Vim tias cov roj no nce siab dhau lawm, khoom noj los yuav nce tuaj thiab na. Ces npaj no cov neeg yuav mus hauj lwm los muaj ib txhia teb chaws ces twb tso neeg kawm ntawv peb hnub tau ib vas thiv, muaj ib co ces tso neeg ua hauj lwm tom tsev mus lawm xwb. Tej no na ces kuv hais rau nej tias qhov no yeej yuav pab tau peb cov pollution thiab, tab sis mas yeej yuav nyuaj rau peb sawv daws kawg nkaus. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws na. Number tom ntej no ntxiv thiab tham me me mus txog rau tim Pentagon, tim peb lub tsev tsib ceg. President Trump lawv hoob kas nyob rau tim Pentagon ntawd lawv qhia tawm hais tias lawv tiam xa 2,000 thiab 200 tus tub rog, cov no yog cov Marine nyob rau nram Pendleton, nyob rau nram San Diego, yuav raug xa mus rau sab tas Vin Ob Kas no. Yog vim li cas no mas lawv hais tias tam sim no mas lawv sau li no na, lo lus tias possible ground operation. Lo lus no mas txhais tias ad kawj qhov tias President Trump tso peb cov tub rog Marine no nqis mus rau tua Iran no na. Mas Iran daim av ntawd mas muaj ib lub kaub hu ua Khan no puas yog na, mas lub kaub no mas yog lub kuv hais rau nej tias yog lub ATM machine rau Iran. Mas Amelikas twb tua cov tshav dav hlau tas lawm tab sis tsis tua cov xab tham thib muaj roj ntawd os, rau qhov hais tias lub ntawd yog lub ATM machine ces yog thaum peb Amelikas no mus khoo tau lub ntawd na, ces peb tau cov roj ntawd tag lawm thiab na. Ces sab ntawd rau sab tim no ces ho kem hiav txwv thiab Iran nyob sab tid thiab ces tom ntej no peb nce lub no khwb kiag rau peb thiab ces ua yau, tsov rog tus ces Amelikas tau lub ntawd ces Amelikas tau ATM tau Iran lub pov haum lawm ntag na, kuv hais rau nej na. Ces yog nej ntsia zoo zoo qhov President Trump tso lub no, lub dam no khiav mus seem no es yog mus txeeb lub pov haum nyiaj no rau peb no ces tsis phem thiab cov yawg os, ok. Tsis phem thiab, nej yuav tsum txhob cem nws heev thiab. Kuv twb hais rau nej hais tias kuv twb pib nyiam yawg Phuab Thaub no lawm thiab no, ces nej yuav tau nrog kuv nyiam nws thiab na, rau qhov hais tias nws kuj tsis ua phem heev npaum cas thiab ne, ok. Ces qhov tom ntej no tham me ntsis txog roj thiab uas gas no ces nej pom tawm nyob rau hauv TV lawv yeej hais tias qhov hnub no cov roj no nce thiab na puas yog, mus txog rau maximum li 119 dollar tauj ib ka tham ntawd. No mas vim hais tias 3 hlis ntuj vas thib 20 no Iran tua kiag lub chaw teev roj lim roj nyob rau hauv Kuwait lawm thiab ntxiv lawm thiab na. Ces yog hais tias tua li no lawm thiab no ces ntshai Iran tseem yuav tua ntxiv rau lwm qhov chaw thiab no. Mas lawv kuj ua rau Fab Kis tus thawj coj Macron tawm los tias ok, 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 yawg Trump na, kuv rov loo xa kuv cov tub rog thiab kuv cov nkoj tej ntawd tuaj pab koj no na. Tiam sis mas nws ho tsis paub phem, nws tias kuv los yeej tsis paub, koj los tsis paub, peb twv xwb hais tias President Trump yuav ywv lub Kong Island no, tiam sis yawg no los tej zaum yeej twv li kuv twv thiab hais tias peb yuav ywv, tab sis mas cas pes nws yuav tsum ua kom nws tau roj siv rau nws teb chaws thiab ces nws yeej xoom xwm thiab na. Xub thaib mas tham me ntsis txog nthwv rog nyob rau hauv tas vim ob kas ntawd mas nws kuj los mus poob rau tham noos no lawm no, lawv hais na. Mas lawv sau hais tias xab phaj uas tsov rog nyob rau hauv sab tas vim ob kas ntawd mas nws tsis yog poob rau qhov sib, ho nws dhau mus rau ib ruam hnyav ntxiv, rau qhov hais tias hnyav ntxiv no mas yog faim Iran toj xub cov xab tham thib muaj roj no. Ces yog hais tias Amelikas ua siab ywv lub muj kob ntawd no ces peb nce rau ib qho tshaj li yav tas lawm na. Mas tam sim no Iran tsis tau kam yuav nyeem, nej twb hnov cov nav khauj nug President Trump thiab Marco Rubio nkawd hais tias kom yuav nyeem no, Trump hais tias yog yuav nyeem mas Marco tsis txaus siab na no. Ces yog li ntawd, ces tham me me li ntawd rau nej, ces dhau ntawd no ces lawv kuj piav me ntsis txog hais tias tam sim no mas lub uas tid no ces tsov rog ntawd ces nws yeej tseem yuav mus na, ces Hormuz ces lawv yog lub hom phiaj tam sim no mus rau hnub puav no yuav tsum muab kom thaj nyob rau Xoob Khej no Iran ua tsis tau hauj lwm, tshuav me me, Trump hais na, tshuav me me, Trump hais tias maneuver, lo lus maneuver no mas kuv tsis paub nyob rau politics no nws siv li cas, tab sis yog nyob rau ntawm lus Laus lus Hmoob mas yog tig cev los yog mus las na. Ok, es kuv tham me ntsis li ntawd. Ces npaj no ho piav txog qhov ntawd no ces lawv kuj hais tias tam sim no mas lub uas yuav kom ua dab tsi no ces lawv kuj los tham hais tias nej cov uas hnub no na es peb tsis muaj roj siv no ces nej ua ntsuas tsav tsheb ceev heev thiab, nej cov tsheb loj nej txhob mus sam roj thiab, nej yuav tau sam tsawg. Yog hais tias zoo ua hauj lwm tom tsev mus los thov los nyob tom tsev ua hauj lwm thiab no na, es txuag roj rau lwm tus siv thiab no. Ces muab tham me ntsis li ntawd rau nej sawv daws, cov no puav leej tawm tag nrho li no ces kuv kog li no qhia peb sawv daws. Es kuv tsis paub tias nej puas nyuaj siab thiab tab sis mas kuv sam roj vas thiv tas los no thiab vas thiv no ces kuv yeej pom tias txawv deb kawg nkaus lawm na. Mas vas thiv tag no kuv sam nyob Costco ces yeej tseem tis tshaj 5 dollar os, tab sis mas vas thiv no tsis muaj ib lub tab laj, lub peb nyob rau California no ces Alco na, yog Atlantic Richfield ntawd, yog lub roj pheej yig tshaj tab sis tsis muaj qhov qis tshaj 5 dollar li thiab na. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua seb puas tau li tag kis. Kuv yog Dr. Twj Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.